Nabi Allah, Nabi. Allah Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, Allah Rabbi, Pak Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito Aisyah, batolong sudaro nan kami sambahkan. Assalamualaikum di surek Al-Ahkam ayat tarcantum. Alikuli dengan darajatum wa ma amilu carimo pahu. Sabaik manusia darajatnyo sudah manuruik laku, manuruik tingkah. Oh, kawaliten. Urang manuruik karena, batando babeti ka muluik ka lidah, satangahnyo kawan lah baitu langkah. Asa nan tuah, napasu nan mewah, bicaro nan hebat, lagi pamurah-murah, nan pandai pulo babuek syair, tatapi karangan tak ado badali. Lah bagalimang sajo, wajib jo mustahil, dikatokan pandai antah muandi. Alemu tiroan, alemu agak-agak, tak tahu di kalang batang lah mangangak-ngangak. Di awal karangan, curitonyo lamak, di tangah, di tangah, di akhir bagalimang gagak. Parangai bagitu, darajat lo tampak, lah nyato dek urang randah kawalitek, lah manempe sajo kaji meleset, ibarat incik jamu monyet, ibarat main lah banyak porket. Jangan ditiru bak parangai koncek, sato tajuik jo kambuang malampek. Indaknyo kana mudarat jo manfaat. Malang kok tamburi di aia nan angek. Jari lah kambang lutuik balipek, muncuang lah kencong incek mato lah ka darek. Oh, baitu. Oh, dek talampaunyo capek. Oi, salah sangek, oi. Rabi nan di dalam lah den oganari. Iyo, ai makama. Abina. Alah tiado, ina Tuhan lah den malaikat. Ayo, Allah, matikanlah diri kamu. Iyo, di dalam itu. Kalimah. Iyo, di dalam kalimah la ilaha illallah. Selamat, oi, lo tunubu. Ditarimo. Iyo, selamat, iyo, dek rohani, iyo, bara pulang ka. Ayo Allah. Iyo, ayo, sabar. Iyo, nan ditolak Yesus. Saudaro. Didengarkan dek sambungan dari kami, ba. Aduh. Dari sialang, oh, babineka. Iyo, dari sekarang. Alah ko iman ko lah dek kami sambung, iyo dek kana dosa. Ababnyo lah iyo do dek basaba. Lah iyo do banaikan. Karano. Karano lah dikandakan dek para tokoh ini. Ibu ko ini bana dek sambuangan. Iyo dari kami ba. Aduh, iyo dangan lah dangan. Alah kambana dek Siti nonton lah basamo. Iya. Ya Allah, Nabi Muhammad, Rasul Allah. Sambung lah manambung. Lah di pasar biaso. Biaso no lah ko tiada. Yo, adat lan usah. Anda puasa ko lamo. Lai bajambatan basi. Lai bajalan lai. Oh, batapian mandi di rumah, oh, tanggo. Ayo, sampai sekarang alah bagitu juo. Lah pakaiannyo kami samo tukang curito. Sakian mukadimah dari kami baduo. Oh, kabidang lah pangajian lah kami arak kato-kato. Dek karano lah pangajian iyo lah panjang di kito. Lah kami, masya Allah, tubuah lah pangajian lah kami baco. Lai karano malah dek kito dek batubuah lah kasadonyo. Alai wahai sudaro, ari budiman. Ayolah taguah. Oh, amal dan iman. Oh, lieklah pulo kudarat Tuhan. Oh, kudarat Allah. Rahman. Dijadikan tubuah. Banyak salapan. Oh, ampek di lua, ampek di dalam. Nan ampek di lua, sudahlah boyan. Kulik lah jo dagiang, duo sajalan. Ayo, jo tulang pun damikian. Oh, sungguah di lua, tampeknyo dia. Apolah bilo inyo, hai, akan bajalan, manantikan suruah galak di dalam. Nan ampek di dalam, andaklah ingati. Alalai ati jo jantuang duo sajalin. Bubuah pungguang damikian lagi. Ka ampek lo itu samo sapai. Samo manuruik kapado ati. Oh, kaum Tuhan, andaklah ingati. Oh, janganlah kito duduak tamano, ai, duduak basamo, ai, bakampuang-kampuang, dimisalkan pulo ati jo jantuang. Misal sangka, hai, barisi buruak, maripan ka Tuhan, jangan tagantuang. Manurut sajo lo, oi, baliak barakal, nene, hati jo jantuang, oi, sungguah samisal, samisal buruang iyo di dalam sangka. Ai, malahi sadio, oleh suka mangana. Oleh suka manyusun, Indak jangan talangga. Ondeh sungguah lah bagitu, ondeh buni lah pituah, dado tahu iyo juo. Alai tubuah nan kasa, alai salah pahalo gano, alai bilang sudah ampek lah di dalam. Ondeh ampek di lua, wahai sahabat, dan di tolam sudaro. Tubuah salapan, ondeh sukar dibaco. Lai kami tarangkan, ondeh anda lah jago, ondeh anda pahamkan. Ondeh basamo-samo iyo ati itu, saumpamo rajo lai batujuah gano, ondeh yo mairiangkannyo. Ai. lah dek manjadi mantinyo. Oh, batigo di dalam, emang badidu palangnyo. Oh, bagarak jo ati, oh, bagarak samonyo. Damikian lagi, hei, anggoto nan ampek, apobilo rajo olayahkan lah barangkek samulanyo pai, ondeh lambek jo capek, samo bajalan, dek iyo jauah jo dakek. Oh, hati samisal ondeh rajo diangkek. Salain dari ati, saumpamo rakyat, ya ko apo karajo, ondeh dari ati lah mandapek pikiri banyak. Ondeh wahai sahabat, kalau iko indak, ondeh kito pikiri. Tubuah salapan ko indak tarbagi. Di mano barati nurani? Di mano diamnyo hati sanubari? Rasio nan batin ko indak takatahui. Nan ka sanang lalu ko indak basisi, wahai sudaro, andai dan tulan. Ujuang-ujuang masa yang dah besokan, iyo umpamo banang pai dengan kulindan. Jo kalau kusuik andak salasaikan, demikian lagi nasir anak Adam. Dikana juo nasir anak Adam. Ampek asalnyo cukuik bilangan. Alah api jo aia, duo sajalan, angin jo tanah, pun demikian. Iyo, api tu darah pado kito, nenek. Iyo, aia itu tulang dek kito. Iyo, angin itu urek dek kito, nenek. Iyo, tanah itu dagiang dek kito. Wahai sudaro, hatiku susah, nenek. Ibo hatiku bukanlah ulah. Alah sirna Adam bagitulah sudah, nenek. Api jo aia, angin jo tanah. Bilo sampai ilmu ajalulah, nenek. Lapeh makrifat jangan batuka. Tiado nan Tuhan malainkan Allah, nenek. Lah matilah kamu di dalam kulimah. Di dalam kulimah la ilaha illallah, nenek. Sawatu lagi dengan Tuhan. Sawatu lagi dengan iman, nenek. Syariat ko indak ado batorikat. Tarekat ko indak ado bahakikat, nenek. Hakikat ko indak ado bamakrifat. Umpamo padi indak baurek, nenek, lah batangnyo mati, dek buah tak dapek. Jadilah lapar di kampuang akhirat, nenek, lah jadi musikin salamo di lahat. Sawatu lagi, oh, sawatu lagi, oh, dengar dek Tuan. Lai syariat jalan, lai syariat jalan, ado tarekat jalan. Oh, hakikat itu, dek hakikat itu kasudahan jalan. Makrifat itu, makrifat itu lah samparono disimpan. Ai, wahai sudaro, wahai sudaro, dari hatiku sansaro. Ai, ibo hatiku, ibo lai hatiku, lah dah bukan sabagai. Alah kok tarang, alah kok tarang, oh, hiduik dipakai. Oh, mati ditompang, mati ditompang, ai, alah kok salasai. Basuah kaneko panuah, basuah kaneko panuah, alah babilang ko sampai. Ondeh tumbuah iyolah sasa. Aia mato badarai, olai datang iyolah rupo, oh macam nan babagai-bagai. Ai, mangatokan rupo. Takuik lai aku. Di dalam pengajian. Alemu. Iyo nan di jalan maok. Nan lain nan di dalam situ tantu. Tarang-tarang lah dinyo bana. Nan lain suara lah dinyo itu. Nyato-nyato lah kan bana. Untuak nyato dak iyo kan bana. Olai paham dak iyo nyo itu. Olai surah dak iyo nyo itu. Ejo kalau dak tidak tarang. Dipakai mati ditumpang. Indak takana aka lai ilang, alamat ka narako badan bakubang. Olai wahai dak iyo sahabat, mandi kolam lah dak iyo sudaro. Dari soal hai pengajian, oh, sakian lah kan dibaco. Ai, sakian lah dulu. Dari kami lah dek baduo. Dari alang lah dek babega. Dari dalam lah bakarajo. Kini aja ya pulo. Dek bakandak lah juo. Dek bakandak juo irama. Dari kami lah dek baduo. Insya Allah mudah-mudahan. Insya Allah mudah-mudahan. Kami tadi sekarang nangko dari tangah dak iyo kan bana, batanang hati mandanganyo. Ari lah batambah laruik. Dingin lah mulai samakin tibo. Malah si pinonton lah mulai gak batanang di tampaknyo. Dicaliak ka kiri yo dek ka kanan, ka kida walau iyo dek ka muko. Mulai agak lah ditapakur mandanga iyo lah curito. Iyo curito silawat dulang taradisi dari niniak moyang kito. Api patarang Minangkabau. Ai, ado dulu nan manyato. Oh, sakali dek batamu. Ai, mancari raso-raso. Sakali kito batamu, mancari kenalan atau sudaro. Lah tantu tigo kali dek batamu, tantu taraga untuak dek batanyo. Batanyo yo dek batanyo, pakaian kito tukang curito. Iyo, tukang sinilawai dulang, di mano-mano sajo dek basuo. Iyo, iko yo malah tanyo dari yo kami nan baduo. Dari Mister Alang yo dek babega, urang bari dek banamo. Kami tanyokan, katolah nan baduo. Masya Allah pengajian, oh, dari bidang dek agamo. Pengajian rang torikat, rang tasawuf jadi juo. Inilah tanyo ka untuak sudaro. Tapi sabalum dek batanyo, maaf dulu kami minto kapado adinda, kami tukang dek curito. Sia lah dek babega, kan mulai dek batanyo, danga-dangakan bana, oi, sakarang ko. Masya Allah diri, oh, akan kami tanyo. Ai bumi dek jo langik, lagi balum ado, balum basarugo, balum doh banarako, limbago Adam balum dek baratumpo. Samak samato, iyo balum ado, balum ado barohman, balum ado barupo, ditantang itu bana, dek kami ka batanyo, dangakan dek tolan iko dek buninyo. Alemu Tuhan, oh si diri kito, apo namo diri, wakatu iyo nan di sano, kok batampek pado alam, apo namo alamnyo, alasan manarangkan bagaimano pulo. Lah jadi sikit itu, dek kami mamasang tanyo, cahayo apo lo, hai jawab melah tanyo, nak sanang ati dunsanak, nak sanang urang di siko, nak ado hasilnyo, duduak bajago-jago. Dipasang tanyo, jo irama nan lamo, irama nostalgia di tahun 75. Wakatu niniak moyang mausia rang Ulando, wakatu kareta api baatok daun rumbio. Ingin ku manangis di saat ku tapaku, mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati, oh megahnya dunia, dan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu, duhai Mak Neti. Bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Masya Allah. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, dek alang babega marando kini. Ingin ku menangis di saat ku terpaku, mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati, oh megahnya dunia, dan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu, duhai Yeni. Mudo-mudo di muko dek basamo. Kalau kandak nan bakandak, indak jadi apo-apo. Iyo, kalau unyil-unyil. Spesial iramanyo. Kalau kandak nan unyil-unyil, kito bari jo amin ambo. Kalau dek jo amin ambo, mungkin kini liau tiado. Iyo, namun lai albumnyo tetap kito lah kenang juo. Karano unyil-unyil kini lah mambuek nan kalimo. Iramanyo dari kami dek baduo, dari alang babegala urang barilah dek banamo. Rantanglah namo panjang, lah mungkin namo bana lah jelo-jelo. Dibari agak saketek untuak panjago-jago ka mato. Abuak ami-ami, bilalang kupu-kupu. Amak ojek salapan hari, ndak dapek piti 8.000. Abuak ami-ami, hai, bilalang lah kupu-kupu. Manakiak lah tujuah hari, dapek kota gadang tinju. Abuak ami-ami, bilalang kupu-kupu. Awak nak batambah bini di urang siko idak katuju. Ai, mareno den marano, tajujuang sangkak bahamo. Marano den marano, tajujuang sangkak bahamo. Ko den bapiti, kau lain dek golak-golak. Alah jaleh den dak bagigi, kau agiah nasi ko. Hai, marano den marano, tajujuang sangkak bahamo. Marano den marano, tajujuang sangkak bahamo. Abuak ami-ami, bilalang kupu-kupu. Pak Jorong batambah bini, tibo di rumah kanai tangkai sapu. Bilalang kupu-kupu. Kami nak babini dek urang di siko indak katuju. Abuak ami-ami, bilalang kupu-kupu. Dek ulah pamiliah bini, dapek bini nan banyak putu. Marano den marano, tajujuang sangkak bahamo. Marano den marano, tajujuang sangkak bahamo. Itu kandak si unyil-unyil. Ai, di muko nen basamo. Ah, tapi kandak nan jomblo-jomblo. Mungkin spesial iramanyo. Kalau bagi nan jomblo-jomblo, tantu balain galeneknyo. Kalau ditiliak-tiliak dek ka lakang, kalau dipandang-pandang dek ka muko. Kalau iyo nan jomblo-jomblo, dek alun juo lai dapek jodoh. Memang sasudah basilawai dulang, tantu tabuka kiro-kiro. Dibari bana kanak nan jomblo. Kirana Minang iko lah dio, tapi dek kami sanak oi, tapi dek kami balain dek caronyo. Jo tapi dulang, jo geliang kapalo. Tapi alang babega ka mancubo pulo. Jo garitiak dulang sanak, garitiak dulang jo geliang kapalo. 4 tahun lah denai nanti. Siram bungo patang jo pagi. Tapi Mak Datuak, apo nan tajadi? Bungo wak siram jadi pucuak ubi. Bamulo cinto kan tumbuah di hati. Dirai bajanji ndak doh ka balaki. Iyo, bana lah dah. Tapi kini apo nan tarjadi? Adiak lah lari jo toke kulik manih. Apo salah denai, oh diak kanduang? Apo doso denai batinggakan? Manga pinangan urang ye ni tarimo, takuik jo alang babega, iyo diak indak ka balanjo. Ilam di nan kalam, rajo. Takicuah di nan tarang, tando dek buto. Astagfirullah. Ka mano malu, oi, dek sayang, ka kami bao. Lai tabarehlah di dalam gantang. Adi oden indangnyo badadak ajo. Alah bakurek kami basilawak dulang. Alang babega tatap hai jomblo juo. Alang babega sasaro juo. Situ juo lah babanda dalam. Nembak cambuik lah pinang mudonyo. Mulonyo cinto alang akan mandalam, iyo dek ulah nomor HP-nyo, iyo dek ulah nomor HP-nyo. Silawek lah di malam nangko, batagak galah lah acaranyo. Awak nan bansaik mak datuak panyakik tigo, amak si Nopi kini basalingkuh pulo. Amak si Nopi baulah pulo. Ayam baliak lah baranak baliak. Kalau den etong sayoknyo limo, kalau marantau jan capek babaliak. Ko anak mamak lah gadang pulo, iko anak mamak lah gadang pulo. Gurau-gurau lah di malam nangko. Bagurau-gurau jo silawek dulang. Hai bujang jomblo, demak hati wa ibo, salimuik dapek onde hari lah siang. Ibarat oto indak bakandang. Rami dapat lebar muaro. Rami di anak dari si Junjuang. Ko ado juo kini kan marando, ka bungkuak sabuik mak si tulang pungguang, ka bungkuak sabuik mak si tulang pungguang. Rami pasa urang Payokumbuah, rami dek anak-anak mudo-mudo, nan gaek-gaek kini lah kawin batambuah, manga nan bujang kini lah patah salero, manga nan bujang patah salero. Luruih jalan ka Pariaman, sasimpang jalan katigo bangko. Kalau lah pandai pak mancari Tuhan, alun dikako alah taraso, alun takako alah taraso. Anaklah ayam turun 10, ko mati satu, tingga sambilan, ko mati satu, ai tingga sambilan. Kalau lah bacarai nyawa jo tubuah, tangan balipek di ateh badan. Tangan balipek di ateh badan. Kalau lah jaleh tingga sambilan, ko mati satu, tingga salapan. Ko mati satu, tingga salapan. Tangan ka dado urang lipekan, urang cabiakan si kain kapan, urang cabiakan si kain kapan. Kini lah jaleh tingga salapan, ko mati satu, tinggalah tujuah. Ko mati satu, tinggalah tujuah. Alah babungkuih jo kain kapan, urang antakan ka dalam kubua, urang antakan ka dalam kubua. Dek kalau lah jaleh tingganyo tujuah, ko mati satu, tinggalah anam. Ko mati satu, tinggalah anam. Maiknyo mairiang Di dalam kubua, kok tak baramal berkalam-kalam, kok tak baramal berkalam-kalam. Kini lah jaleh, oh, tingga anam. Kok mati satu, tingga lah limo. Kok mati satu, ndak tingga lah limo. Oh, di dalam kubua, bakalam-kalam, Mungkir dan Nangkir datang batanyo, hai malaikat datang mampareso. Dek kalau lah jaleh, tingganyo limo, kok mati satu, tingga lah empat, kok mati satu, dek tingga lah empat. Mungkar jo Nangkir nan baliau tanyo. Hai, hidup di dunia, lai kok solat. Hidup di dunia, lai kok solat. Kini lah jaleh, oh, tingga empat. Dek kok mati satu, tingga lah tigo. Kok mati satu, dek tingga lah tigo. Salamo di dunia, tak pernah solat. Ai, mati balambin ka dalam narako, mati balambin ka dalam narako. Dek kalau lah jaleh, tingganyo tigo, kok mati satu, tingga lah duo. Kok mati satu, dek tingga lah duo. Dek indak tatahan azab narako. Ai, minta babaliak ka dunia nangko, minta babaliak ka dunia nangko. Oh, anak lah ayam, oh, tingga duo. Dek kok mati satu, tingga lah satu. Kok mati satu, tingga lah satu. Nyampang babaliak ka dunia nangko. Ai, bakaki ampek, ai, badan babulu. Bakaki ampek, ai, badan babulu. Ai, kok jaleh satu, mangganyo satu, kok mati juo, habih sadonyo, kok mati juo, ai, habih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu. Dek jalan marangkak ka dalam rimbo, jalan marangkak, ai, ka dalam rimbo. Mandaki jalan ka Lumindai, manurun jalan ka Sawah Lunto. Pitih abih badan marasai, bini mamintak lah carai pulo.